Davíð Þór fer að fullum krafti inn í García í markinu. Magnús Már Einarsson virkilega ósáttur. Mikil rifrildi hérna að sjá því næst í hotninu. Davíð Már að minna á að ráðustakinn á heima á hann. Og Axel Freyr Harðarsson er að koma þeim yfir. Gult spjöld að fara á loft. Gult spjöld á bekki. Upp hann í Breiðablik, Egildari. Og sen í FH. En boltinn kemur hérna. Davíð Þór á fullum forsi. Og það Axel Freyr. Það leikmaður nummer 11, Axel Freyr Harðarsson! Það þá